Bansawt fapa Zalian, ṭhen 36nak. Mipa fa ka si, ti awtu, ka khua le ka ram hrangah ka nunnak ka hlan ding, ti ngamtu, kan khua le kan ram kan miphun hrangah ti ih mah le zumawk tawknak nei fingfing mipa fa pawl cu anmah le umnak khua ihsi in an eng aw thok rero cu a si thlang. Hitivek tikcu caan ah hin Khuangtum khualal Hrangling khal in a naupa Kaphlei tla cu tuiṭum ih do awknak ah hin tel ve ding tla cun a sawm ih, cuvek thotho in a naupa khal hin a khua ihsi in pacang le tlangval cakvak minung 40 ṭha lai tla cu a upa Hrangling ih lalnak Khuangtum khualam ah hin a thlah ve. Cuvek thotho in Sukte lal Lianngauhmang le Kamhau lal Suankhai khal hin anmah le theitawk in timtuahnak an rak neih zo vekin an man cia ṭhepṭhep zo. Thaizing zingpit tahcun tonawk khawmnak ding an tinak hmun Farva lam pan ding cun an man cia ṭhepṭhep. Anni lam ihsi in khuaruk finkhawm aw pawl cun thaizing zingthlapit ihsi in Farva an pan ding. Hitivek tikcu caan a her rero lai ah hin Leisen lam ihsi tla cun raldotu ding tlangval le pacang hrekkhat pawl tla cu an ra thleng huho. Hitivek tikcu caan lai ah hin Leisen khualal Khamtinhrang ih milai pawl, a khua ih mi ralṭha le mi cak anmah hohatu Thatbil le a naulei pawl tla cu minung ziangmaw zat an khua ihsi cun an poksuak. Hmanhmawh thil thu a si ih ruangah hin a zan thim e ti loin thu an don le ve tein a um remcang cang an ko khawm aw ih raldo ding cun kan khua hrangah kan nu le kan pa, kan duhdawtmi kan nupi kan fanau pawl hrangah tiin mai lu hloh ngam cin mipa fa pawl cun an hriamnam neihsun pawl hum in meithal nei in meithal an keng ih cutivek cun Bualhmun khualam cu an rak pan ve. Leisen khua pawl hrangah tla hi cun a hleice in a liamcia kum ziangmaw zat ih an khua in buainak le harsatnak a ton lai caan ah khan Bualhmun khua pawl ih runnak le bomnak tel lo sehla tuini ah milai hman kan cang ding sawm. Milai ah cang teh sehla a zawi sal ah hen ha maw kan um hai ding. Nungdam tein kan nung in kan khuasa lai ke maw ti hman thei lo, tiah Bualhmun khua pawl par ih an lungawinak le an khualalpa Kamtinhrang te unau za pawl ih ṭanrualnak thei ṭengṭeng cun phur zet le thatho zet cun Bualhmun lam an pan ve. Bualhmun khualal Rotinmang in a upa Khamtinhrang ih milai pawl le a khua pawl a hmuh tikah anmah hohatu pa Thatbil hnenah tla cun lungawi thu a sim ih, cuvek thotho in Rotinmang khal in Bualhmun khua tlangval pawl ziangtik lai caan khal ih sual awk le hriamnam hman zir thlah dah dah lotu a khua tlangval cakvak pawl le a pacang ṭha pawl tla cu an tlangau cun a von ko khawm ih, an hriamnam neih sun sun le an lam caw ding tawkfang pai ṭenṭi te cun an khualalpa Rotinmang ih tualsum rawn cu an hong thleng cupco. Hi caan ah hin ni a liam zik cuahco thlang. Asinain ni nu hin lai a rel nawn lo maw si ti pangnak Rotinmang ih tualsum rawn ahcun Leisen mi ralṭha pawl le Bualhmun cakvak mi ralṭha pawl cu an tong aw khawm ih, khuanaite an si awk ih ruangah hin tlangval hrekkhat le pacang hrekkhat pawl tla cu an hmel an rak thei aw fingfing lai hai. Hrekkhat cu kut tla an kai aw ih, thih le nun karlak ah an khua le an ram hrang ih raldo ding an si tak nain a zawi mithmai hmanah ṭihnak le thlaphannak hmel hmuh ding zianghman a um lo. An ha a lang siarsiar ih hrekkhat tla cu an namtong hman an tawngphu sung ih pai men lo cun an namtong tla cu an hum ṭeṭe. Hi tikcu caan ah hin Thangbawng khal cu a meithal zun thawn an khualalpa Rotinmang inn lam tla cu a hong pan ve ṭhulṭho. A hleice in Thangbawng hin a rualpa Zalian hmuh ding tla hi a hngakhlap ngaingai. Ni ziangmaw zat an hmuh aw lo zo ih a rualpa hi pakhatkhat a cang pang kei ti ih a ruahnak tla hi a tam zet fawn. Tawkfang an kim thlang maw ti tla cun Rotinmang tla cu a zaute dawhsan ah cun a hong ding ih tuini ah hin lungawi lam a si lo nain kan miphun duhdawttu, kan khua le kan ram kilhim ding ih a tiar aw ringringtu ka milai pawl, ka u Khamtinhrang ih milai pawl siseh, nan zatein nan hmel hmuh a nuam in, nan nu le nan pa, nan nupi fanau, nan pi le nan pu pawl hrangah hin kan himnak thinnuam te ih kan um theinak cu nanmah ih zarah a si. Tuiṭum khalah hin thih le hlauh theihnak hmunah ralram ah nan feh thlang ding ih a ziang a va si khalle khon pakhat le pakhat zawidawh aw thei taktein theithiam aw takte ih nan um ding hi a pakhatnak ah a thupi. Kan cungzingnu in kan parah zah a ngai ding ih nung le taksa himdam takte ih kan tonawk thei sal ding tikcu le caan kan rak hngak ringring ding. Cuvek ṭhiamṭhiam in tuiṭum ih raldonak dingah hin kan pa leisan lai ihsi ih kan khua le kan ram ih micak mi ralṭha hleice, mi hleice kan neihmi Bansawt fapa Zalian hin lo hoha sehla, tiah ka tlang upa pawl thaw hin felfai tein thu kan rak ruat. Cuih ruangah Zalian nan va ton ve tein amai thu le amai ralrelnak hnuai ih nan um ding thu hi nan va sim thei tengteng ding, tiah tla cun thu felfai tein a cah. Hitivek caan ah hin Bualhmun khua nupinu hrekkhat pawl tla cu an fale thawn, an fale len hnapdop tlertli tein an innsangpa bik ralram ih feh ding tla cu nungdam in a ra kir nawn lo pang kei ti ṭihphang cun an mitthli an rak hnul fiapfo hai. Hrekkhat tla cun an pale ralram ih feh ding tla cu an rak ngen ih an rak auh celci thul. Pitar putar hrekkhat pawl tla cun an fapale ralram ih feh ding tla cu pakhatkhat a cang pang ding ti ṭihphang zet cingte le khatlamah an khua le an ram hrangah a ṭul ih a thupi zetmi thil a si ve fawn si. Cutivek thil theithiam zet cun fala hrekkhat pawl in len an lungduh. Ralram ih a feh tikah hin nungdam in a ra kir nawn lo pang kei ti an phan em em ih ruangah tla cun an mitthli tla cu a thup tein an hnul fiapfo. Mi hrek tla cu an khua pawl in an ngai aw, an hmel duh aw aw ti len an thei hrih si lo ih, a cuti ih mi hmuh ih an mitthli an von hnul fiapfo an hmuh tikah cun si lo aw lo ah an ruat pang an phang fawn si. A thupte tla cun an mitthli an hnul fiapfo ih an feh liam ding tikcu tla cu thinlung khatlam ih ṭihphang zet cingte cun an rak thlir ve ṭuamṭi hai. Rotinmang khal cun a khua le a ram ihsi ih Kamhau, Sukte le Khuangtum khualal Hrangling ih milai pawl do ding cun a milai pawl cu a za a san ih cuticun a thlah liam ta hai. A remcang cangin meifar ding tla cu an timtuah cia ṭhepṭhep. A zan a zan in Leisen khua pawl le Bualhmun khua pawl hin ramriva an pan a ṭul. Ramriva pan ding cun an poksuak. Lungpho khualalpa Raltinkham ih run inn khalah cun a lalkhawnbawl pawl le a khua ih micak kipling pawl tla cu man cia eu eu cun an um ṭhepṭhep zo. An beisei le an tumtah vek a si ahcun tuini simlam tal ah hin lungrawn in siseh, bukpi lam in siseh, raldotu ding an mi ralṭha pawl an ra thlen an beisei ruang khalah a si. Cuvek thotho in Raltinkham hin a khua ih raldo thei ding milai pawl tla cu a rak khawm ih ralring cia ṭhepṭhep cun a rak ret. Lungpho khualalpa Raltinkham ih tualsumrawn a kiang le kap ihsi tla cun nupinu le nauhak nawi hrekkhat pawl tla cun an pale, an fale ralram ih feh ding tla cu siang lo zet ti theih theih cun an feh liam hlan sungte tal ti si awm tak cun an rak thlah tum ve. Tawkfang hnu ahcun bukpi lam in siseh, lungrawn lam in siseh, raldo theitu ding pawl tla cu Lungpho khua an khualalpa Raltinkham ih tual sumrawn ah cun an ra thleng cupco. Ṭhal nisak kheng leng lai a si thawn duhtawk te ih an hon feh tla cu leikhu tla cu van lamah a kai nguahngau thei. Khuahnih komkhawm aw aw, cuti ih Lungpho khua ih an ra thleng cu Lungpho khua mipi pawl tla cu an mang a bang thei. Mi hrekkhat in meithal an pu ih an tawngphu an paipuar ṭuiṭi hai ih hrekkhat in le khon feizum le hrekkhat in le khon mai hman thiam zawng thal rak keng tawk khal an um thotho. Raltinkham khal cun a milai pawl hnenah cun, Mai khua le ram hrang ih nunnak a thap ngamtu mipa fa nan sinak tuini ah fiang zet ih ka hmuh tikah ka thin a nuam ngaingai. Kan pi le kan pu san ihsi in kan ram a simi hi leiram hi a zawi hrin le hnam hman in kan pi le kan pu san ihsi khan an rak long ngam dah lo ih an rak cuh ngam dah fawn lo. Tuiṭum ah hitivek thu le hla kan theih ih ruangah Sukte, Kamhau le kan kiangkap nai Khuangtum khua pawl an cangvainak ih ruangah hitivek ih ka u le ka nau pawl ih lalnak khua pawl thawi kan komkhawm awknak a si, ti ih thutaw a von thawh hnuah Raltinkham cun, Tuiṭum ah hin mi hrekkhat tla cun nan mang tla a bang men thei. Hitivek ih thil kan ti tikah hin kan hrang ih a thupi bik cu duhdawtnak, theihthiam awknak le zawnlung takte ih kan umtlan ding hi a si, tiah tla cun a thurel tla cu a pehso vivo ih a net ah cun Raltinkham khal cun, Kan pa lei san lai ihsi ih mi cak mi ralṭha le ralrel thiam kan neihmi Bansawt fapa Zalian hin tuiṭum ah cun ral a rel ding ih amai thuhnuai ah nan um ding. Zalian ih thukam a eltu cu keimah Raltinkham ih thukam i eltu an si ding. Kan cungzingnu in kan parah khuakhan lairelnak ṭha te a nei ding ih cumi hmang cun tuiṭum ah hin nan ral pawl nan va neh tengteng khal kan beisei, tiah tla cun Raltinkham khal cun a tual sumrawn ih rak um ṭhei ṭhei. Amai khua, Lungpho khua, mi ralṭha pawl siseh, Lungrawn le Bukpi lam pawl khal cu cuticun thu a von sim hai. Hiti thu a sim le ziangmaw titi ih a hoiher luap lo rero lai caan ah hin mi hrekkhat Bukpi lam pawl tla cun Zalian ih ralṭhat zia le Sailo pawl mi pasarih rori hman amahte ih an lu a lak thluh thei thu. Cuvek pawl tla cu an kiangkap ih an hmel theih dah lo, an hrinhnampi u le nau hnenah tla cun ti thekthau tein an rak sim ve. Cuvekin Lungpho khua pawl in len an khua ih buancak bik le an khua kiangkap khal ih nehtu um dah lo. Lungrawn le Bukpi lam khal ih an theihmi Lungpho cuampi hman tham lo zet ih a buan neh thu pawl an von sim kir ve sal tla cu Zalian ih cangvainak rak hmu ih rak thei dah hrih lo Lungrawn khua pawl tla cun a zo bik saw Zalian cu si ding. A zo bik saw kan pu kan pa san ihsi ih mi hminthang le mi hleice Bansawt an timi pai fapa cu tiah an ring an rak fan ṭuaṭo ve. Khatlam kerkawm sirte ih rak ding khiaukhitu Zalian tla cu mi hrek cun an kutzung tla cun an hei iu ih khikhi lo ziang Zalian cu tuiṭum ih kanmah in hohatu ding le kan raldonak ih ralreltu ding Lungpho khualalpa Raltinkham in ih a rel reromi cu amah khi lo ziang tiah tla cun Zalian tla cu an zoh duh ngaingai ih Zalian ih parah cun an mit a fu ṭhipṭhi hai. A mitmeng le a cangvai a hoiher zoh tikah a hmel ah misual hmel len keng si lo ih a cutluk ih mi hleice le mi rura cu tiah cun pacang hrekkhat tla cu an ṭong suak phuat photho. Lungpho khualalpa Raltinkham cun a thusim a thurel ṭheh hnu ah tla cun Zalian tla cu a ko ih Zalian tla cu a mipi pawl hnenah hmel theihnak a neihter hnuah Zalian tla cu thusimnak caan a pe. Zalian khal hi a pa a zon hen ha maw? A parih ṭuanvo a tlak leh ve tein mi in a ziaza an theih dah lo, hotu, hruaitu sinak a kengkawh thiam zet. Mi hrekkhat tla cun, "Aw, keimah hi tuiṭum ah hin ralreltu le hotu ah in ruat sehla maw?" rak titu pahnih khat tla cu an um ve thotho. Milai timi fam cu Duhhamnak ruang le thuneih duh le hminṭhat duhnak ih ruangih hotu ṭuanvo cuh pawl hi cu an mualpho ṭheu. Asinain an tuahmi le anmah ih hleicenak thiam hleice an neihmi ihsi ih hruaitu, hotu le laireltu ih hong tlingso pawl hi cu an rinrah um ih an rinsantlak ngaingai, an tuahmi khalah hin an hlawhtling ṭheu ti cu zo cio khalin kan theih ka zum. Zalian khal cun thu poimawh a timi tete le sun le zan ti lo ih an feh a ṭul thu. Tu dinhmun ahcun an do dingmi ral pawl khal hi an khua an suahsan thluh fingfing zo a zum thu pawl tla cu a von rel ih, kan zate hin thukhat kai kan feh a si ahcun, kannih unau za ṭangkhawm pawl hin van hnuai ah a ziang ral khal neh lo ding ral kan hrangah a um hrimhrim lo. Cuih ruangah thukhat kai tein kan feh ding, ruahnak ṭha kan hlawm aw khawm ding ih ruahnak ṭha kan la khawm ding, tiah tla cun Zalian tla cun a thu tla cu a von net. Cule vete cun Lungpho khualalpa Raltinkham ih ruahban lohpi cun Zalian cu amah rinsantu le amah cohlangtu mi tampi an um ti theih theih cun Lungpho khualalpa ih tualsum rawn ah tla cun pacang hawhaw le zabeng thawm tla cu a thang a khawk ruahro. Tawkfang hnu ah tla cun an fehsuah a nai thlang maw ti ah tla cun nupinu hrekkhat sup a thei lo tla cun an fate pa tla cu an ra pan ih ralring tein va um awla maw tiah nungdam in ka pasal hi ka hmu nawn lo pang kei ti phang zettu nunau pawl ih thinlung kekkuai le ningṭih thlaphannak cun a netah mitthli a ko suak ih an pasal lei pawl hrangah tla cun duhsaknak an hlan fingfing. Fala hrekkhat in le khon an nu le an pa inn ih an kuhsi thaw hleice an ret thup temi tla cu an tlangval pawl hrangah tla cun an rak fun ve tel ti ih a thup te cun an tawngphu sungah tla cun an sansak ziauzi ih cutivek cun an hmailam hrangah an khua le an ram kilhim ding ih do aw ding ih fehsuaktu ding pawl tla cu Lungpho khua nupinu le an fala pawl in siseh, nupinu pacangpa hrekkhat pawl khal in an fale tla cu cuticun siang lo cing tein an hmailam ih zalennak le hlawhtlinnak thlir cun mitthli le canghnap thawn an thlah liam aw hai. Cuticun khuathum komkhawm aw pawl cun a zamrang thei bik in Bualhmun khua le Khuangtum khua in ritawknak ih ramriva an tinak hmun lam cu a zamrang thei pittawp cun an pan. Tawkfang an feh hnu ah tla cun a remcang caannak hmun ah tla cun an cawl phahphah ih a ral dotu ding pawl tla cu hmelthei awknak tla nei in a zohman ningṭih thlaphannak nei lo cun hnihsuak capo tla an sai phah ih cuticun tikcu le caan an hmang ih an tumram lam cu an pan. A thaizan khuathim hlanah tla cun ramriva an thlen thei a beisei thu tla cu Zalian tla cun a sim hai. Khuatin in hohatu an nei ih Lungpho ihsi in Kipling, Lungrawn ihsi in Lianbik, Bukpi ihsi in Tawkhlei. Hi pawl hin a hleice in Zalian hi an ṭihzah an upat thiam zet. Anmah in an ṭihzah upat thiam a si ahcun an naulei pawl hi cu thusim an ṭul nawn lo ding ti hi mi rak kaihruai ṭhang hitei pathum khal hin an theifiang ngaingai. A thaisun simlam nitlak hlanah tla cun ramriva tla cu an va thleng. Ramriva an thlen tla cun Leisen lam le Bualhmun khua pawl tla cu ramriva kap tluan pakhat, pahnih, pathum. Ramriva kiangkap hrawngah tla cun riahhmun an rak sual ih a remcaan dan dan in an rak khuasa. Mi hrek tla cun himi kan u kan nau pawl teh a ziang tiktak ah saw an ra thlen ding. Ziang maw ti tiin kan ral pawl thaw tla hin kan pial aw sual ruai ri pang kei tiah anmah hruaitu pawl tla cu an thin a rak phang thup te thlang zet. Tawkfang hnu cun an saklam ihsi tla cun thlipi maw ti ding awn thawm tla cu an thei ih hrekkhat tla cun an meithal hman an cuh man. Cuvekin hrekkhat namtong rak hum ṭeiṭei ih cuih thawmvang rak ngaicangtu khal an um ve thotho. Anih tawkfang hnu cun an suahpi an u le an nau pawl voikhat hman hmuh aw dah hrih lo khal mi tampi an um. Khuathum finkhawm aw pawl in Bualhmun khua miralṭha pawl le Leisen khua ih miralṭha mi cakvak pawl, ralram rak kai thei cin pawl an vong fin, an hnen an vong thleng tla cu sihte bu hmang ti pangnak an awn hmur hmoh ih hmeltheih um sun hrekkhat pawl tla cu an cibai aw aw ih cuti tla cun tikcu caan an hmang. Bualhmun khua Soser Kaptei fapa Thangbawng khal cun a hmuhcak em em mi a rual ṭha bik Zalian a hmuh tikah cun a au lual lo ih ruala tiah tla cun a hmai ih mi rak um pawl tla cu a hai ih a sirah a nam. Cuticun a rualpa va tong ding cun a rualpa Zalian hnen lam tla cu a hong pan. An von tong aw ih an hmel an von hmuh aw tla cu an ngai aw ngai ngai ti theih theih tla cun Thangbawng tla cu a rualpa a ngai tuknak lamah hin a mitthli hman a hal ṭiaṭia. Thangbawng tla cun inn lam a nu a nau le pawl an damcak thu le an khua pawl midang khal an damcak thu tla cu a von sim ih a hmin a sal suak lo tak nain Thangbawng ih mithmai a zoh tan ahcun Zalian cun a lungduh ni cer khal keel a awh a dam ṭha ti tla cu a rualpa Thangbawng ih ziaza rak kai zo em em tu Zalian cun a thei thiam. Cuticun umhmun tete an von la ih thawpi an von suah ih an von cawl hahdam thlang maw ti tla cun Zalian tla cu ramriva lungpawng parah tla cun a hong kai so ih cutikah cun anmah hohatu pawl fingfing tla cun an kutza an rak thlir ih thunuam rel lai pawl khal an dai khepkhep. Mi hrekkhat ramtawi tla cu an kiangkap ah ra sehla milai an um lo maw si ti pang ding khop cun an dai ṭhepṭhep. An khua le khuatin kaihhruai awknak ziangtluk a ṭha ding ti cu hi ṭum khalah hin a langfiang zet. Zalian khal cun a aw a von then khurh kho hnuah a von hoi kual vutvo ih, "Ka duhdawtmi ka hrinpi ka u le ka nau pawl, tuini ah hin kei hi kan khualal pawl fingfing lak ih an upa bik a simi Lungpho khualalpa Raltinkham in ṭuanvo in pek vekin tuiṭum ih kan ral donak dingah hin keimah hi ralreltu ding le nanmah hohatu ding ih ṭuanvo pekmi ka si vekin ka ṭuanvo hi ka ṭuan a ṭul. Ka tlamtlin lonak zawn ah ka dung ihsi in dawmtu ding, kei hnak ih upa le kei hnak ih tonte ngah, kei hnak ih milu la tam le kei hnak ih mi ralṭha tampi nan um. Nanmah thawn kan ṭang tlang ding, nanmah thawn lai kan rel tlang ding ih nanmah pawl thawn ral kan do tlang ding ih kan pu kan pa san ihsi ih kan khuaram a simi kan kilhim ding, ti hi hmaisa bik ah sim ka duh, a von ti zawngah tla cun a zohman ih kham man lo tla cun an haw durdo ciamco ih cutikah anmah hohatu pawl khal cun thawmvang suah lo ih um a theih lo ding ti thei thei cun zohman khal cu an kham duh nawn lem lo. Zalian cun a thu a von peh ih, "Tuiṭum kan ral do ding pawl hi tu dinhmun ahcun tonawk khawmnak ding an timi Farva lamah cun an hmuah khawm ruri ve thlang hai ding tiah ka zum. Cuih ruangah kan ral do dan dingah hin hitihin khuakhannak ka nei. Kan lakah hin kan khawnga komkhawm aw hin meithal zun ziat kan nei timi hi a pakhatnak ah kanmah le kan khua fingfing kha rak siar aw dingah," tiah tla cun a mitmeng tla cun anmah hohatu pawl tla cu a hon met ziauzi hai ih cuih hnuah a thu tla cu a von peh leh sal. "Tuizan cu tui kan umnak ramriva ah kan cawl hahdam ding ih kan ei le in ding khal ti iam ih tein tuizan ah kan timtuah ding ih thaizing ihsi cun kuak kan fawp ti lo cu meikhu hrimhrim kan umnak ihsin a suak ding a si lo ih kan hmin khal in kan ko aw lo ding ih kan aw suak khal kan ralrin thlang a ṭul ding. Cu lawng a si lo, tuizan ihsi in kan umnak ihsi ih mual hnih hla tiang ralkiltu kan tuah ding ih cuih ralkiltu pawl cu zanvar kan kil ding. A haha tein kan kil ding ih itthat fingfing si in cutiin kan kil ding. Cu lawng a si lo, thaizing zingpit a si ahcun a zamrang thei bik in Farṭuah kurung kan timi Farva, tui kan umnak ihsi ih tawlam ih kurung um kan pan ding. Meithal zun a kaitu pawl, minung 10 pawl le midang feipi le namtong a hmangtu pawl minung 30 ṭha hrawng in Farṭuah kurung thlang Lungpho lam ihsi in nan rak bawh ding. Cuti lo midang pawl hmuahhmuah cu meithal zun a a neitu mi hrekkhat pawl kurung ral khat lam parah nan kai ding ih, mi hrekkhat pawl cu kanmah khuaram, Bualhmun khuaram sungah kan caam ta ding. Cuticun kan ral pawl an ron tikah a hmaisa bik ah kuai ka tum ding, tiah a kuai tum dan ding tla cun kuai a von tum ih, hiti ih kuai ka tum leh ve tein nan meithal in nan kap ding. Meithal a hmangtu pawl lawngin nan kap ding ih, meithal a hmangtu pawl in a hmaisa bik ih nan tumtah dingmi cu meithal zun keng pawl nan tumtah ding. Cu lawng si loin an lak ih mi cak mi ralṭha hleice ti ih nan theihmi thawn himi pahnih nan tumtah ding, tiah tla cun Za Lian cun a von ti ih, cu ihsin cuti ih meithal voikhatnak a puak thluh leh ve tein midang pawl in lung nan rak sarkhawm ciami pawl hmang in nan hnuai kurung ih Sukte pawl, Kamhau pawl le Khuangtum khua pawl umkhawm cu nanmah lang si lo le ralring zet cingte cun lungtum in nan deng hai ding. Kuai voihnihnak ka ron tum leh ve tein meithal voihnihnak nan kap ding. Cumi ih thil umtu dan ih zir in kuai ka tum sal ding ih kanmah ngaingai kurung sir khatlam khatlam ihsin kor kan pan a ṭul. Cutik caan ahcun hriamnam kan hmang ding. Asinain zohman in nanmah bulpak in mi pakhat nan tawng lo pei. Nan ral mi pakhat nan hmuh tikah mi pahnih in nan tawng ding. Nan meithal voihnih hnak ih tam a puak a si ahcun meithal kan neih dan ih zir in minung ziangmawzat cu cangkhai thei lo le mithi khal an um zo ding ih ruangah nanmah tein ral nan tawng lo ding ih nan bawr ding. Mi hleice nan ton a si ah tla cun nan bawm aw vialvo ding ih cuticun hma kan la ding, tiah cun a ti ih, kan ral pawl lak ihsi in an nunnak kilhim duh ih an hriamnam a rettu, kan kut hnuai ah pum a pe awtu an um a si len an hriamnam nan lonsak ding ih zohman in kut nan thlak lo ding. Kan pu kan pa san ihsi in mi in a ral pawl hmaiah a nun kilhimnak ding hrang ih pum a pek awk tikah an sal si ding ih a tluk luh tikah zohman hriam thlak le kut hawi ih kut thlak ding a si hrimhrim lo, tiah Za Lian cun thu a von peh. Cuti vek thotho in thlanglam ihsi a rak bawhtu pawl khal in mi tampi an tlansuak a va si tla len, nan dawi pang a si tla len, hlapi nan dawi lo ding. Ziang ruangah ti len kan pawn Farṭuah kurung pawn lam cin Farṭuah va ih khatlam ral cu Sukte ram a si ih ruangah nannih hnakin ram an thei ding. Ziang maw ti tiin kan nunnak kan hloh a tam tuk pang ding, tiah Za Lian tla cun ral a rel dan a tumtahnak pawl tla cu a von sim ih, cuih hnu ahcun khuatin ihsi in anmah hohatu micak pawl an hmin a von sal zuat zo hai ih, cu pawl an lung a kim le lungkim lo tla cu an ruahnak a von lak bet ih, an lung a kim thu le cuti vek ih kan ti thei ahcun kan hrangah olsam tein hi ral hi kan neh ding, hlawhtlinnak kan co tengteng ding, tiah Za Lian ih ralrel dan pawl tla cu an lungkim thu tla cu an lanter fingfing hai. Cuticun hi zan tla cu ramri va ah tla cun an riak khawm hluahhli hai ih a zo kha i that thei kha um mumal hlah hai. Mi hrekkhat hrangah tla cun thaisun lam ih an cangvei dan ding an helhkam ve thawn hrekkhat in le khawn an lung a rak leng man hen ha maw si ding. A hlafang sal awn ngam ngaingai si lo ih, hum, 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 ti vek hrawng ih hlasak tawk hrekkhat khal an rak um ve thotho. Bualhmun khua ihsi ih a ra poktu pawl lakah hin Tinluai tei rualvah thum pawl khal an tel ve. Tinluai hin a thinlung thupte cun caan ṭha a neih pang ahcun Bansawt fapa Za Lian hi a meithal ih kah tluk ih kah thah rori hi a rak tum ve ṭengṭeng fawn si. Ziangtin lehlam hi tei pahnih karlak ah te hin thil cang so vivo kei maw?